Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене сутнӑ чухне вӗсене чи малтанах республикӑна сӗнмелле. Саккунпа килӗшӳллӗн ун лаптӑка чи малтан туянма ирӗк пур. Кун пирки пӗрре мар калаҫнӑ пулин те калаҫу патне ҫине-ҫинех таврӑнма тивет. Ҫакӑ йӗркене пӑхӑнмасӑр ҫӗр сутнӑ тӗслӗхсем чылай пулнипе ҫыхӑннӑ. Хальхинче ыйтӑва коррупцие хирӗҫ кӗрешекен канашлу ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ултавҫӑсем ытларах чухне саккуна пӑсса ҫӗр туяннӑ чухне тӑватӑ ҫул-йӗр суйлаҫҫӗ. Лаптӑка пайӑн-пайӑн пайласа е парнеленӗ евӗр сутаҫҫӗ, ҫӗрпе усӑ курмалли тӗллеве улӑштараҫҫӗ, аренда килӗшӗвӗсем тӑваҫҫӗ. Пурлӑх министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек чухне тӗрӗслӗх тупма ытла та йывӑр. Ҫулталӑк ҫурӑра министерство ӗҫченӗсем 90 яхӑн суд ларӑвне хутшӑннӑ, 175 гектар таврӑнма пултарнӑ. Тепӗр 16 гектар тӗлӗшпе ӗҫ вӗҫленмен-ха. Тавӑрнӑ ҫӗрсене муниципалитетсем нумай ачаллӑ ҫемьесене валеҫсе параҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫак тӗллевпе 120 гектар уйӑрнӑ.